Khai le lungdam a ngei. A beisa nungkal in ah Pasian tungah i koh mah bangin ah, ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, khuahunte le i nuntaknate ah buaina nawngkaina om het lo in ah, tuni Pasian hong sapna ni, lai ni hun ah a i thei zahzah kikaikhawm in ah Pasian min a phatkhawm ding i hih manin ah, masa in ah Pasian hong cin hong kepnate Pasian tungah lungdam a ko kik hi hang. Tuni in ah kei kong gen nop, kei kong sim nop ci ni in ah, Mangmuhna ka te pawlkhat an sim masa nuam ing. Mangmuhna 19 a neu 7na sim masa ding. Mangmuhna 19 neu 7na. Unaupa ta in na kinei ta un. Unaupa ta in na kinei ta un. Ci ahih manin Pasian kammal sungah Pasian thu siangtho a zui, Pasian ang a zuan mimal khempeuh pen unaupa ta a i om ngiat ding, innkuan khat a i om ngiat ding pen Pasian in hong deih hi. Innkuan sung nuntakna, unau sung nuntakna ah khat veivei ciangin nopna om a, dahna om hi. Mate, tua bangmah in innkuan sung nuntakna, thu le la vaihawmna, pawlpi sung vaihawmna, unaupa ta na kinei ta un ci ahih manin i nuntakna kalsuannate khempeuh ah Pasian a ding ahi zong, ei mimal nuntaknate ahi zongin ah, hun le vai, thu le la kikum diamdiam a, maipan khop diamdiam pen Pasian deihna hi. Unaupa ta in na kinei ta un ci ngiat ahih manin Pasian ang sungah unaupa ta in kinei a, innkuan khat, nupa khat, unau khat zong a kitawng thei, a kisel thei hi in ah, dahna, kahna, khasiatna, muisiatna zong om thei hi. Tuate pen unaupa ta in kinei ta un ci ahih manin unau nuntak zia, innkuan sung nuntak ziate ki-en lehang, i mawh i nate kimaisak diamdiam a, zing vaihawm khawm kik diamdiam a, nitak vaihawm khawm kik diamdiam a, ankuang ankeu um khawm diamdiam a, hawhsuk hawhtohna ton khawm diamdiam cih pen Pasian deihna, unaupa ta in na kinei ta un ci ahih manin, tuni in a beisa hunte ah mawhna khialhnate a mai zah ta zong ci ni. I mawhna i khialhna, i thangpaihna cih khawng a om leh a siangtho takin ah i Pasian kammal lungngai in unaupa ta in kinei ngiat a, mawhna khialhnate cillum tawh valh in kimaisak diamdiam ding hi hang. Hih thu ah Laipianpa zong Mualbem ah, bangci ding hiam, Mualbem ah Laipianpa kihawlkhiat ding tak ciang a, beh a phung a lawm a pawl a gualte in ah, Laipianpa nang pai khia le cin ko bang suak ding ci ahih manin, Laipianpa, naute aw, na patau kei un, kei hong duai peuh leng bangmah buaina om lo ding hi cih kammalte, Laipianpa i kammalte mahmah zong lungngai in ah, i khuasak theih ding. Mihing i nuntakna sungah pen kitot kiselna om thei, i ngaihsutna kituah theih loh theihna zong om thei. Ei mahmah, ei mimal khat kia mahmah i kalsuanna zong kitong tuak thei lo in ah, a bangci ka le a la lawmlawm aw, koi cih zaw leng, koi bangci zaw leng cih om thei ahih ciang a, mate, leitung mihing nuntakna sungah thu tuamtuam zong om thei ahih manin, Pasian kammalte bulphuh siksan masa in ah, unaupa ta in kineihna in bang ahi hiam? Unau in kitawng thei hi hang, kikapsak thei hi hang, ahi hang tuate pen kimaisak thei hi hang, tua pen Pasian deihna hi cih pen a masa in ah kigen nuam hi hang ei. Tua ciang Mangmuhna 20na hong sim to leuleu ning ei. Mangmuhna 20na, neu 7na le neu 8na. Tua ahih ciangin note in nuntakna hong pia, keima kong piak thu bangin na zui ding uh hi. A neu 8, note a dinga kong piak zuih ding thu siangtho a zui mite in kei hong lungdamsak ahih manin tawntung nuntak nopsakna ka gam nuam a luah ding uh hi. Ci ngiat ahih manin mate, keima kong piak thu bangin na zui ding uh hi. Pasian kammal, Pasian hong piak thu siangtho nuntakna pen lungngai tawntung ding hi hang. Pasian thu i lungngaihna sungah thu le la gamtat kampau hi pah hi. Leitung nuntakna thu le la gamtat kampau in Pasian deihna, Pasian in ah thu le la gamtat kampau ding, i tat i hek zia ding pen Pasian thu sungah om sitset hi. Mate, na nu na pa uh na simmawh kei ding uh hi, na khasiasak kei ding uh hi cihte dongah mate, tua ahih manin ah Pasian kammal bulphuh siksana khat tawh i kiho ding ciang bangci leng, bangci gamtat leng pawl le gual lungkim thei dinga, lawm le gual lungkim thei dinga, ka zi ka tate, ka innkuan ka u ka naute bangci leng lungkim thei ding hiam cih pen i lungngaih tawntung ding thupi ka sa hi. Tua ahih ciangin note in nuntakna hong pia keima kong piak thu bangin na zui ding uh hi. Note a dinga kong piak zuih ding thu siangtho a zui mite in kei hong lungdamsak ahih manin tawntung nuntak nopsakna ka gam nuam a luah ding uh hi, ci ngiat. Mate, tua ahih manin ah Pasian hong piak thu siangtho, thu le la gamtat ding, kampau ding lungngai masa in ah i tat i hek siam diamdiam ding, Pasian deihna tawh a kituak diam cih pen i ngaihsut, i phawk masak tawntung ding tua lunggulh hi hang. Tua ciang Mangmuhna 25na en to leuleu ni. Mangmuhna 25na a neu 2na, bang hang hiam na cih uh leh kei in leitung mihingte nuntakna ding a kicing takin kong pia hi. Khatvei lai. Bang hang hiam na cih uh leh kei in leitung mihingte nuntakna ding a kicing takin kong pia hi. Tuni in ah leitungah Zomite sungah online khawngah i et ciangin upna tuamtuam zong om a, Pasian bawlsa thu le la ganhing singteh nangawn kigensia ziahziah mawk hi. Leitung mihingte pianna ding, nek le dawn ding, silh le ten ding, sep ding, bawl ding, Pasian kammal Mangmuhna bangzah nai tam, mihing pianna, mate, lei ka piansaksa nate a uk a zek dingin mihing ka piangsak hi, cih kammal om hi ven maw. Tua ahih manin leitung i pian, mihing a i pian ma-in mihingte sep ding, bawl ding, nek ding, dawn ding a kicing takin Pasian in hong pia khin. Mate, singkung lopate i zatna om, lei suang i zatna om, zat loh ding peuhmah khat zong om lo, nek le dawn ding lo peuhmah khat zong a om khol lo, suak kai ve maw. Tua ahih manin ah tuni in i Zogam sung bangah en leng, beng i cih khawng pen, zavom zakang i cih khawng pen a beisa in i gengensa mah bangin, eite in i muhna a toi luat mah man hi in ah, Pasian in ah bang mihingte nuntakna dingah hong pia na hi ei. Tuni in ah Kawlgam bang leh Phesidai cih khawng bang pen zatui hoih mahmah. Gentehna zatui dangte in hong zawh kei leh tua zatui i piak i nek ciangin mate, zatui saite a sai tuamtuam khawngah kizuak kai ve, tuate manpha ai ve. Ne leng i bil sung khawngah lungno om cih khawng bang pen tuate tak leng si ziau cihte pawl hi in mate, Pasian in a kicing taka na hong pia. Tua pen en i zat theih loh mana, i zat theih loh mana va ne gawp in a deih zahzah a, va hih gawp in a tua pen kihai lo. Tua hi ciangah Pasian hong piak thu siangtho lungngai in hi leh i nek zah ding, i damna zah ding kine thei mate, i hoihna zah ding kisem thei mate. Tua ahih manin ah Pasian thu i lungngaih loh tak ciangin ah a val lua a ne kha, dawn kha, sem kha, bawl kha, gen kha, sut kha i hih manin tuate in khialhna hong piangsak hi. Tua banah ganhing khawng bang pen voksa ne lo cihte khawng bang zong om ahi ve mate. Voksa ne lo, ngasa ne lo cih khawng, nek lohna tuamtuam zong om thei. Tua a ne lo khatpeuh in hih ganhingte cia gensia mawk cih khawng, Pasian thu a nial, Pasian bawlsa a langpang hi mawk ahih ciah Pasian a lungkim diam cih pen i lungngaihhuai mahmah hi, lungngaihhuai ka sa mahmah hi. Pasian bawlsa thu le la, Pasian bawlsa mehteh mehgah, singkung lopa, ganhingte, mihingte va gen siasia, va ko bawl kei cih mawk pen Pasian a lungkim diam, Pasian a to hi mawk hi ve, Pasian a langpang hi mawk hi ve cih khat a hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah nek le dawnna, nek le dawn zia ding cih khawng mate, tua bangin ah zu bang zong mi tampi in kigensia mahmah hi ve. Mate, zu i cih zong a hoihna om, a hoih lohna om, tua i cih mah bangin ne lo leng hoih lo. Mate, tua ahih manin ah lawm le gual ka zu nekpih pawlkhat te bang pen amau a zi a tate muh ding dah in ah sim nek cih dan khawng. A tate in a muh tak ciangin hih ka nu ka pa nek bang ahi tam ci a simtatna zong pen a hoih het lo. Ka ni ka nu hih sim, ka pa hih sim bang ahi tam ci a a nek a dawn khat uh pen naupangte thei nuam tektek sese in ah sim nuam hamtang cih dan om thei e maw. Tua ahih ciangin kei bang zu ne ci mai ni, kei pianzia bang hong gen mai ni. Inn sungah zu kine, sahdah kimuam ci ni. Zu nekna a hoih lohna pen naupangte hong mu in ah hong kih mahmah e, sahdah muam cih khawng, zatep cih khawng bang pen mudah mahmah, zadah mahmah lian uh. Mate, ci hi in ah, gentehna a sim gamtat dan lam a i om tak ciangin a bangci ding e le, kithei nuam hamtang se cih dan, kisin nuam hamtang se cih dan in ah kei i muhzia maw, tua dan khat in zong piang thei hi. Tua ahih manin ah zu nek i ci ahi zongin, tua beng zavom zakang i cihte zong nek le dawn dingte ah, a khengval ah i nek ciangin ah kilel. Mate, tua ahih ciangin an mahmah zong i gilvah luan le leng kithuah khak mawk ahi ve, a lim pen i ne zong a, mate, cih bang dan in ah, nek le dawn lamsang ah Pasian hong piak thupha hang tawh a kinungta ahih manin ah, Pasian gensa om bangin mihingte nuntakna ding a kicing takin kong pia hi ci ngiat ahih manin, sep ding, bawl ding, nek ding, dawn ding, na khempeuh Pasian hong piangsak ahih ciangin, Pasian hong piak thu siangthote bulletin hi peuh lehang, mawh nading, khialh nading om het lo ahihna thu teltakin kimu thei. Tua ahih manin ah Pasian bawlsa ganhingte khawng gensia lo ding, Pasian bawlsa singkung lopate khawng gensia het lo ding hi hang, Pasian pen lungkim het lo ding cih pen tua khat kei i mimal muhna a hong hawmsawn nuam ka hi hi. Tua ciangin ah Mangmuhna 35-na a vekin hong sim masa ning. Mangmuhna 35-na, Pasian in, Pau Cin Hau aw, leipak mite in leitung na nuntak hun sungah a thalawh uh ka thusiangtho zuihnate hangin leitung le vantungah nopsakna thupha a ngah ding uh hi. A neu 2, ka piansaksa leipak mite in dawimangpa humcipna pan suakta a kong lahsa vantung ka gam nuam a tun nadingun nang tungah vangliatna thupha a kicing kong pia hi. A neu 3, nang tungah kong piak vantung thusiangtho a zui lo mi in a pianna vantung ka gam nuam ah a lut thei kei ding uh, a lut thei kei ding hi, hong ci hi. Mangmuhna 41-na hong simto suak vet ning. Mangmuhna 41-na a neu 4-na le 7-na ah, a neu 4-na, nangmah ka tapa tungah kong piak hehpihna thupha in khuavak bangin a tang tawntung ding hi. A neu 7, Pau Cin Hau aw, leitung mihingte adingin nang tungah a siangtho lungngaih theihna thupha hong guan khin zo ka hih manin, hih thuphate na zekkhia ding hi, hong ci hi. Hih Pasian kammal pen Laipianpa tungah a na pia khin zo ahi ve. I gengensa hi maw, i gengensa. Leitungah pilna siamna tuamtuam tam peuhmah maw. Pilna siamna tam peuhmah. Tua ahih ciangin mipil khat i sepsiamna, mihau khat i bawlsiamna, mate, thugensiam khat peuh i gensiamna, amau mimal i muhna hoihnate pen leitungah hong thang mahmah ta hi na, tuate pen Pasian thu sang banga kimuang zaw thei hi ei. Tu laitak leitungah bangci ding ia media khawng mate, taden khawng a tuamtuam a gensiam a sutsiam tampi om. I Pasian kammalte i bulphuh siksan kei leh, i kim i pama awging khat peuh, thugensiam khat peuh, lagensiam khat peuh, thahat khat peuh, a hoih khat peuh kipom kha thei ahih manin, hih Pasian kammal kong simnate mate, Pau Cin Hau aw, nang tungah a siangtho thupha kong guan khin zo hi, nuntakna ding. Tua ahih manin tunin kei i thugen khat peuh Pasian hong piak hi khawng ci-in mi khat peuh in zong kei thugen peuh hong up manin kei lam peuh hong zuan haihai thei ding ahi ci ni. Tua ahih manin ah eite nuntak bangci ding hiam cih leh, eite i gensiamna sutsiamnate hi masa loin ah Pasian kammal i et masak ding thupi ka sa hi mate. Tua ahih manin ah i la sungah tongluan siam peuh mate, va bangin bawm mate, tongluan siam peuh mim va bangin zuan mate, tongluan siam peuh, thugen siam khat peuh, vasate in ah singgah min khat peuh a bawh bangin thugen siam khat peuh ei mihingte in zong kibawm kha thei hi mate. Tua ahih manin ah tongluan siam peuh, mihau milian khat peuh vasate banga i va bawh luailuai pah loh ding thupi ka sa hi. Mate, khat peuh in thusuak, khat peuh in gensiam, khat peuh in hauhna pilna, khat peuh in damna ngahna cihte khawng bangci ding ia, a beisa hun i nuntakna eite pian ma peka hih thute a na piangpiang hi lel ahi ve. Tun tak ciah Pasian thu tawh kinak ngaihsut lua mahmah in ah thu tuamtuam la tuamtuam khawng hong kigen ciangah a kithat ngaihsut in kibawm nuam pah luailuai se hi. I Pasian thu bang en leng thubul i et masak kei leh tua i cih dan a thugen siam khat peuh, tongluan siam khat peuh, mihau milian khat peuh a kibek bawm kha thei liailiai ding a ka ngaihsut. Tua ahih manin ah Laipian Pasian thu hong pian pan kipan in ah tuni ciang dongah Laipianpa pen lai thei hi pah lian, Pasian thu lungngai, Pasian thu thei ci lian ahih cianga Zogam leitang tungah khuaza le khua 50 bangin Laipian Pasian thu na zui pah, na kizuan pah ngiatngiat mate, lai khawng na kisin pah ziah. Tu laitakin hih bangci ding ia, en tua mah a masate ngaihsun nawn lo en, tun Laipian Pasian thu sung pana lai thei tampi tak, Pasian thu a thei tampi tak, denai cih dana mimva bang mate, tongluan siam peuh, vasate banga a zuan hauhna khat peuh a va belh bawm mi tampi om. Ei sungah i Pasian thu a thei lo, a theisa, i laite a theisa, i late a siamsa mi tampi zong na bawm theina, amaute in bangci ding ia, amau i aituama zong thu le la zong suak tawmsak thei cih bang dan khawng zong om thei mate. Tua ahih manin ah thu le la khat peuh i ngaihsut ciangin hih pa in hih bang thu a gen gen ahih leh nidangin bang thu piang ngei hiam cih khawng kan masa lehang, tua thuging thak tuamtuamte khawng pen mate, lamdang lolo le bawh luailuai ding khawng hi khol lo hi cih khat a hong gen nuam ka hi. Tua ahih manin A beisa hun khat lai in ah ka khua uh ah, sihmun khat, puzulupna khat ah papi khat in thu gen in ah, Khristian hong tun tak ciangin i ngeinate a kipibawl hi pan hi. Tua ma in ah i ngeinate Laipiante a na phiat hi cih khat hong om. Aw, tua dan thu khat hong sung ahi ve. In ah i theih dingah hihte pawl pen Khristian a tun ma a kiphiat a cih kammal pen i theih dingah sihna i tuah tak ciangin ah sagawh, zulu, dawi aisanna pen Pasian tawh i kizop ciangin, Laipianpa le Pasian a kizop tak ciangin tua dawi thoihna, dawi biakna, dawi aisanna pen Laipianpa a na phiat ahi ve. I ngeina. Tua Khristian thu a genpa in ah tua dan a Laipiante i ngeina phiat a, Laipiante i ngeina phiat a, Khristian hong tun tak ciang i ngeina a kipuah phan hi, kik hi ci ahi ve. Hihte pawl pen tangthu i theih khol kei leh man kisa kha ding ahi. Mate, tua ahih manin ah ngeina phiat hong kici kha ding. I tel dingah Khristian hong tun tak ciangah pen i ngeina a na phiat lua hi in ah, ka khua uh ah bang pen tapidaw, a pawl min lo daudau se dan hi in ah, mate, Khristian a suak, Laipian Pasian thu sung pan a Khristian a suak peuh ci ni, a vekpi ei kei zong zubel, sabel, um le bel teng a sat kham ngiat ngeina zang lo ding, ci-a a phiat ngiat uh hi in ah, mate. Tuate pen tu lamlam tak cianga, tu ma 2000 kim pawl khawng, 1990 kim pawl, 2000 kim pawl khawng pan a kipan pen i ngeinate deihtaka khualzin gamvak gam tuamtuam a kitun tak cianga mipil misiam khuamu masa zaw deuhte i ngeina thupi a cih man tak cianga, tuni cianga Zo nik Zo puante deihtaka hong kisil sihsiah hi mawk hi. I Zo late hong kisa ziahziah hi mawk ahi ve. Maw, ko neu lai ciang kote in ban peuhmah kaih ciang uh a maw, Khristian hong tun tak ciangin i ngeinate a kipuahpha kik hi a ci uh pen a man lo ahih lam pen i theih ding. Khristian hong tun tak cianga pen Khristian biakna a zuite in ah um le bel teng a sat kham kei bang ka theih pen om mahmah ahi ve maw. Om ahih cianga hihte pen naute in i tel kei leh ki-um kha ding cih khat pen. Dena ka cih bah banga tangthu, tuanthu i cih pen mi khat peuh i tongluan siam khat peuh, mi khat i gen siam, sut siam, hauna lianna khat peuh pen Bible bawm pah luailuai lo ding, tangthu kan masa ding. Mate, tua ahih manin ah hih dena i simna kammalte, Mangmuhna 41, nangmah ka tapa tungah kong piak hehpihna thupha in khuavak bangin a tang tawntung ding hi. A neu 7, Pau Cin Hau aw, leitung mihingte ading nang tungah a siangtho lungngaih theihna thupha hong guan khin zo ka hih manin hih thuphate na zekkhia ding hi. Ci ahih manin mate, Laipianpa Pasian in a na teel khin, na zang khin, na sawl khin, ei a dinga a tuam a ke kisam nawn peuhmah lo. Mate, nunga i gensa mah banga thu tuamtuam la tuamtuam tampi piang hi, zuauphuahna tampi piang hi. Singgah min bop banga i va bop luailuai lo ding. Hih a pian ma-in bang piang hiam cihte pawl khawng i theih ding thupi ka sa hi maw. Tua ahih ciangin ah hih bangci ding hiam, tua Laipianpa i thungah Lailui kuate laitak a i gengensa mate kum khen pawi bawl ding cih khawng thu a piak hun pen Laipianpan 1992, 91 maw cih khat a Ngennung khua kum khen a na bawl mate, tua ma a kum khen cih khawng, kum thak cih khawng na kibawl tuan hi lo. Ci ni, tua tak ciangin ah, a beisa zong gen ngei khin. Topa le Pa Pasian i cihte khawng 1901 kum a pen ei Tedim gam Sihzang ah mate Khristian hong tung maw, tua ahih cianga tua hun a pen mite i zat mahmah kammalte khawng bang pen Topa, Topa na kici. Ei Laipian Pasian thu sungah Laipianpa Pasian in na hopih. Mite in Topa hong ci zongin nang in Pa nong ci ding hi cih kammalte. Hihte pen i siksan Pasian, Pa Pasian i cih pen Pasian deihna a zuite i ve. Mate tua ahih manin ah Pasian thu i zuihna in bang teng hiam cih pen Pasian kammal bulphuh siksan a i nuntakpih theih ding thupi ka sa hi. Tua ahih ciangin ah tua banah laphuak siamte in bang sa, bang na phuak hiam cih leh, mual i hem a tongdotte in zong zotui i vang sung ding hi ci mawk ahi. Leitungah Zomite i angtanpih, i manphatna, Zomite angtanpih mahmah i manphatna bang hiam cih leh lai hi pah ei. Laipian Pasian thu hi pah mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah mual i hem a tongdotte in zong zotui i vang sung ding hi ci mawk ahih cianga mate, i kim i pam, i nawl a i gam, nawl a i gam veng tuamtuamte in i Pasian thu hong theihpih, i laite hong theihpih hi mawk ahi ve. Zogam leitang tungah Laipian Pasian thu om hi ci-a mite in tampi tak thei khin ta. Tuate i vanga mate, i gam sung pen hong limsun ding uh. Milun miliante in mate, mual i hem a tongdotte in zong zotui vang sung ding hi. Milun milian i thudot mangpite, kumpite in ah zotui i gam i lei hong phungvuh ding, vang hong pia ding hi mawk ahi ve. Tu laitak banga i theih pak ziau dingah lai, India gama Manipur a Doctor Dau Siante makai in ah i laite na sim ziahziah uh hi mawk ahi ve. Tua Doctor Dau Siante bang pen ei pawl sungah thusin, lasin, laisin a a na kah ngei maw, a na kah ngei in ah tua na hih pah ziahziah maw, Manipur ah. Mate, India gam Manipur ah. Tua ahih cianga hih laphuak siampa bang siamsa mahmah ka hi ve. Mual i hem a tongdotte in zong zotui i vang sung ding. I Zogam leitang tungah Laipian Pasian thu sungah i loh zenzen hanga Laipiante lai thupi ahih manin mite in na sin ahi ve. Zomi hong puah hong zun ding uh hi ta. Tua takteh Laipian Pasian thu tawh kizom ahih mana Laipian Pasian thu zong hong zun hong puah ding uh hi ta mawk ahi ve. Maw, tu lai media tuamtuamte, thuthang tuamtuamte in bangci ding hia, khat le khat, pawl khat le pawl khat kitot nading, kisel nading, kidaisak nadinga media a zang tampi om ahi ve. Gentehna pak Laipian Pasian thu bang pen mi tampi in thei mahmah khin napi, thu le la khat a kidot a theih nop uh cianga a Laipiante dong sese lo in ah amau a thei lo tata kidong zaw so ci bang dan e. Tua dan hi in ah media sungah zong thu tuamtuam la tuamtuam om peuhmah ahih cianga media-te i thugen thuging news khawng pen up pah zuih pah ding hi het lo. I thubu sungah bang ki-om, Pasian thugente in bangteng gen ngei khin, tangthu bangteng om khin cih pen i lungngaih masak tawntung ding thupi mahmah maw. Tua ahih manin ah i Pasian thu, i kim i pam a kumpi milun miliante in zotui i vang hong sung ding, a lim hong sun ding, Zomite sungah Laipian Pasian thu vang hong pia ding, Laipiante lai vang hong pia ding hi mawk ahi ve. Mate, tua ahih manin ah lai, i lai bang pen mi tampi in na sin hi mawk ahi ve. Na khat peuhpeuh a nei om, a nei om ahi ve. A neite phalna om lopi khawnga zong i sin khawng pen Pasian lungkim lo kha a bel um simsim ka ve, kei i ngaihsutna maw. Pasian lungkim kei leh Pasian in bang ci, ka thu hong mang lote ci-in ah pasal khat a luzang hum si pah man. Pasian i lung, a lungkimsak lote bang ci, Pu Khua Cinte inn gamsak mang. Cih bang dan in ah lai i cih pen, kammal lai i zat pen, Laipianpa Pasian kammal a zangte i ve. Pasian kammal ahi ve lai. Tua tak cianga Laipiante in lai nei, Pasian hong piak lai hi mawk ahih cianga lai khawng, i Zotual lai khawng bang pen i sin nop leh Laipiante tawh i kikop loh a phamawh ahi ve. Maw, Laipiante tawh kikop lo a, bangci ding ia, aituam ding a, min le zat deih a, i aituam ding leh zong Pasian lungkim lo kha thei a um mawk kai ve, kei upna hi maw. Amah ei a hi ve lai i cih pen. Pasian, Laipian Pasian thu i cih zong ei a hi ve. A thuzuite a hi ve. Tua ahih cianga na khempeuh a nei om kim ciat hi. Pasian kammal ah zong a neite tungah ngen in phalna tawh na zat uh leh thupha na sang ding uh hi ci bek ahi ve. Mate, tua ahih cianga lai thei tai nge ci a thei nuam khatpeuh sum le pai zonna a, nek le zonna, min le za zonna khawngah i neih khak loh ding thupi, i pil i siamnate zong i zat siam kul hi cih khat hong gen nuam pak ing. Cing la khat, tua lai la bu, la khat sa dih ni. Ka hun zawh nadingin ah la khat sa nuam a ngei maw, i vekpi in ah sa dih ni. Nambat, la nambat 228. Pa Mungpin khuang hong tum kawmin la le i dinsa in sa kawm ziahziah dih ni, teng tawh ka hun hong mansak ni ngei maw. A suang manpha nusia in lungsuang ci peuh va bang i man tur bang la maw. A suang manpha nusia in lungsuang ci peuh va bang i man tui bang i la. Memu ci peuh hoih i sa, ei ba pian me i lai e. Ei zai lei tuang a sia, guang zai lei tawh va bang i la me, gual aw zo tui lo ngam bia maw. Luitui luang peuh i dawn man, i duang phat puan bang sia e. Guallel ci peuh thu i sa, ei sung hong tui bang kipai e. Van a si beng a i van nop man, khangsuan a lai la ding om lo e. A suang manpha nusia in lungsuang ci peuh va bang i man tui bang i la. Memu ci peuh hoih i sa, ei ma pian me i lai e. Ei zai lei tuang nung a sia, guang zai lei tawh va bang i la me, gual aw zo tui lo ngam bia maw. Luitui luang peuh i dawn man, i duang phat puan bang sia e. Guallel ci peuh thu i sa, siang sung om tui bang kipai e. Van a si beng a i van nop man, khangsuan a lai la ding om lo e. Lungdam. Tua pen thupi ka sa mahmah hi maw. Dena ka thugen mah banga luitui luang peuh i dawn man i luang pat puan bang sia e. Khangsawn dongah i lawh ding bangmah om lo. Dena ka gen mah banga singgah min khat peuh, thugen siam khat peuh, lagen siam khat peuh, mihang milian khat peuh belhbawm a i pai leh, i duang, i pumpi patpuan bang sia ding, mate kisia ding, khangsawn dongah i lawh ding om lo. Tua ahih manin Pasian kammalte bulphuh siksan in, tuni-in thuging tuamtuam leitungah tampi piang khin hi. Tua ahih ciangin ah, Pasian kammalte bulphuh siksan in ah kalsuan ding hi hang. Tua banah, kong gen nop lai pakzal ah ka tawp nadingin ah, tua ka cih mah bangin leitungah, bum le ai tawh na kinaksep mahmah, a beisa hun ah ka gen theih zel, lawm le gualte tungah ka gen theih zel, nu le pa lam khawng bang pen kidokhuai mahmah, khangnote bang pen tawmkhat kisukha ziau le, thangahna, lametna cih bang tuamtuam zong om thei. Tua ahih cianga tawmkhat kithehkha, tawmkhat kinuhkha le, ki-um pah luailuai, kizui pah luailuai, kibom pah luailuai cih pen leitungah dawi ai, dawi vangliatna nasepna hong tam mahmah ta ahih manin paina thupi hi. Pasian in ah paina tawh nong ki-ap ding, paina tawh nong ki-ap tawntung ding uh hi cih Pasian kammal pen i siksan tawntung ding. Paina i zangna Pasian i koh tawntung leh Pasian in hong cing hong kem in ah hih bang a lauhuai tuamtuamte tawh hong kipelhsak ding hi. Numei pasal leitungah siatna tampi a piang tampi om khin hi, mu khin kai ve ken maw. Tua ahih manah khatpeuh in hong nawkkha, khatpeuh hong sukha leh, lametna, lamlawpna tuamtuam pia thei ahih manin dawi vangliatna na tampi om khin. Nidang takteh tua dawi vangliatnate tawh bangci ding hiam? Mualnuamte in ah a nupa uh a bum thei. A zi in ah bum leh thei lo. A lawmnu in mi bum, a lawmpa in bum leh. A sawtsawt tek kithei cia khuazang uh a kipawl in ah kithat. Tua dan mah a mite sumzonna le mite pawlzawlna le mite mindeihna ah tua bang tampi om khin hi, leitungah. Tua ahih manin hihte tawh i kipelh khak nading paina zang hamtang ding. Mate tua ahih manin ah, a lauhuai, dipkuathuai, patauhuai tampi piang thei. Nidangte tua tun tampi piang ta ahih cianga i Pasian thu a lungngai thei lo, a mu thei lo, a tel thei lo, a zui thei lo, a zui nuam lo, a langpang pangpangte in ah tua banga bum le ai tawh na hong sem ding in ah, pawl le gual hong zol ding un ah, amau hong damsak kik ding ci bang ah, nidang tak cianga siavuan siamah khawng zong hong tam nawn lo mai ding, doctor cih khawng hong om nawn khol lo mai ding in ah, bum thei ai theite bekbek hong kizuan ding hi mai phial ahi ve. Tuate tawh i kipelh theih nadingin bang kisam? Pasian kammal mangmuhnate en tawntunga paina, paina thupi hi. Pasian tawh kizop ding thupi. Tua hileh hih bang a dipkuat, a linlawn, a patauhuaite, mihing khat le khat kisuksiat nopnate tawh kipel ding hi hang cih tawh kei hun tua zang hisak ning. Nakpi takin ah lungdam ing.